Minu nimi on Allar Veelmaa ja räägin täna teile sellest, kuidas kasutada arvutit siinuse, koosinuse ja tangentsi leidmiseks. Esimesel pildil on arvuti, mida tavaliselt koolis kasutatakse. Teisel pildil on ka koolis kasutatav arvuti, aga ka see kõlbab rohkem siiski turul käimiseks ja kolmandal on üks päris vana arvuti. Ja hakkame vaatama seda uuemat arvutit, näete. Sellel on olemas klahvid, siinus, koosinus ja tangents. Sellel nii-öelda arvutil, mida me siis võime kasutada siin heeringa, hinna määramiseks sellisi klahve olemas ei ole. Ja tavaliselt indikaatorile ilmub ka veel, kui arvuti siis lülitada, kas täht D, suur D või DG. Mis näitab siis seda, et kas arvuti on meil kraadirežiimis või mõnes muus režiimis. Võib olla ka võimalik, et teie arvutile tule ette mitte D ega DG, vaid hoopis RAD või siis GRAD näiteks. Ja kui me tahame leida siinuse nurgast 23 kraadi, siis on meil põhimõtteliselt kaks võimalust. Üks võimalus on see, et me vajutame kohe siinuse klahvile, seejärel sisestame nurga ning vajutame võrdusmärgile. Mõningatel arvutitel käib see arvutamine ka vastupidi, tuleb kõigepealt sisestada nurk ja seejärel vajutada siinuse klahvile, aga nii või teisiti tulemuseks peame saama 0,3908. Praegu on antud siis vastus 4 kohaga peale koma. Leiame koosinuse 50,6 kraadist. Sel juhul vajutame kõigepealt siis koosinuse klahvile, kui me arvutamine seda pidi käib. Seejärel vajutame 50,6 ja peale võrdusmärgile vajutamist saame tulemuseks 0,6347. Leiame nüüd tangentsi ja nurgaks olgu seekord siis 44 kraadi ja 13 minutit. Vot mõnel arvutil saab kohe kraadid ja minutid järjest sisestada. Mõningatel arvutitel tuleb aga kahjuks siis need minutid teisendab veel kraadideks, et seda ei saagi mõne sõrmeliigutusega kohe teha, vaid peab tegema väikese vahepeas rehkenduse. Ja jällegi kontrollige, millisugusel viisil teie arvuti siis töötab. Nii et tulemuseks peaks tulema 0,9730. Nüüd vastupidine ülesanne. Kui me teame siinuse, koosinuse või tangentsi väärtust ja tahame selle järgi määrata kindlaks nurka, aga siis ka seda taskuarvuti meil võimaldab. Ja olgu meil siinuse väärtus 0,2829 ja me tahame leida, missuguse nurgaga meil siis tegemist oli. Vajutame siis seekord siis shiftile või siis 2ND-le, siis siinuse klahvile, sisestame siinuse väärtuse ning vajutame ka võrdusmärgile, nii et veel kord siis shift, siinus, väärtus, võrdus ja tulemuseks peame saama 16,4 kraadi. No, loomulikult on see ligikaudne väärtus. Täpselt samamoodi saame koosinuse väärtuse järgi kindlaks määrata jällegi nurga. Kui koosinus alfa on 0,4555, siis vajutades 2nd selle arvutil, seejärel koosinusele, sisestame koosinuse väärtuse, vajutame võrdusmärgile ja tulemuseks saame, et see nurk, millest koosinus oli leitud, oli 62,9 kraadi. Ning leiame ka siis tangentsi väärtus abil nurga. Oletame, et mingisuguse nurga tangents on 1,4567. Ja tahame teada nurka. Kaks ND, tangents,
sisestame tangentsi väärtuse, vajutame võrdusmärgile ning arvuti indikaatorile ilmub tulemus, mis siis ümardatult on 55,53 kraadi. Seekord jätsime siin tulemuse sajandik kraadi täpsusega. Ja kui me tahame nüüd selle tulemuse teisendada kraadideks ja minutiteks, siis me ju näeme, et meil on täiskraade 55 ja 0,53 kraadi on veel lisaks, selle teisendame minutiteks, ehk see 0,53 korrutame siis 60-ga. Nüüd kui mõningate arvutuste käigus olete saanud kummalise tulemuse, aga te veel ei tea, et see kummaline on, näiteks siinuse väärtus on 1,3782 ja te tahate teada, et missuguse nurgaga on tegemist, kui te kasutate nüüd seda sama skeemi, 2nd ja siinus ja sisestate selle arvu, siis tuleb teile arvuti ekraanile selline teade, et tegemist on matemaatilise veaga. Ühe sõnaga jätke endale meelde, et siinuse ja koosinuse väärtus mitte kunagi üle ühe ei ole. Siinust, koosinust ja tangentsit saab kasutada kolmnurga puuduolevate elementide leidmiseks. See tähendab seda, et saab leida siis puuduvaid külgi ja puuduvaid nurki. Ja vaatame nüüd esimest joonist, näete, märgime ära siin kohe järjekorrad, mida me leidma hakkame, siis kas selles järjekorras või siis muudame järjekorda. Meil on vaja leida selle täisnurkse kolmnurga hüpotenuus, meil on puudu teravnurgad ning me ei tea ka selle kolmnurga pindala. Külje X leidmiseks, hüpotenuusi leidmiseks loomulikult on kõige lihtsam võimalus kasutada Pythagorase teoreemi. 4 ruut plus 7 ruut on võrdne X ruuduga, kuid me teeme seekord teistmoodi. Nimelt, vaadake, kuna nurga beta jaoks on olemas meil joonisel vastaskaatet 4 cm ja lähiskaatet 7 sentimeetrit, siis me võime ju kohe kirjutada tangents beta 4 seitsmendikku. Ja me saame taskuarvutabil nüüd siis leida beta väärtuse, jällegi siis shift tangents seejärel 4 seitsmendikku võrdub ja me saame nurga beta väärtuseks 29,7 kraadi. Kuna alfa ja beta summas annavad meile kokku 90 kraadi, siis loomulikult erilisi vigureid me enam nurga alfa leidmiseks ei kasuta, vaid lahutame 90 kraadist 29,7 kraadi ja saame tulemuseks 60,3 kraadi. Meil on nurgad leitud. Nüüd me võime keskenduda siis külje X leidmisele, sest vaadake vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga annab meile siinuse, ja lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga annab meile koosinuse. Kasutame seekord siinust. Siinus beta on 4 jagatud x-iga. Ja kuna meil beta on teada, siis me loomulikult saame siit ju kohe x-i avaldada. Näete sellest võrdest, kui me avaldame x-i, saame x on 4 jagatud siinus betaga. Aga beta asemele kirjutame loomulikult 29,7 kraadi kohe. Ja nüüd on jäänud veel siis väike vaev, nimelt tuleb siis 4 jagada siinus 29,7 kraadiga. Ja selle tehte me teeme arvutiga ning te võite ise üle kontrollida, et tulemuseks tuleb meil 8,1. Ja sulgudesse märgime siis mõõtühikuga sentimeeter. Nii et meil on leitud ka näete nüüd siis külg X. Ja lõpuks me leiame siis kolmnurga pindala. Kolmnurga pindala leitakse ikka ühel viisil aluskorda kõrgus jagatud kahega.
kõrguseks võtame siis näiteks siin praegu siis 4 cm ja aluseks 7, võib ka vastupidi võtta. Ja tulemuseks me saame 14 ruutsentimeetrit. Teisel joonisel on meil teada kolmnurga hüpotenuus ja üks terav nurkadest. Paneme jällegi kirja, näete, et mis me siis hakkame leidma. See kirja panemine on sellepärast hea, et siis saab üle kontrollida pärast, kas me oleme kõik otsitavad suurused leidnud või on mõni veel jäänud leidmata, et midagi ei jääks kahe silma vahele. Nii et nurk alfa, küljed A ja B tuleb meil leida, ehk siis kaartetid seekord. Tegemist on täisnurkse kolmnurgaga ning pindala. Kuna nurk, üks nurk on meil 65 kraadi ja siis nurga alfa leidmine ei ole enam keeruline, 90 kraadist lahutades 65 kraadi, me saame tulemuseks 25 kraadi. Ja et näete, nurk alfa on meil kohe leitud. Ja nüüd kasutades siinust, näete, vastaskaartet jagatud hüpotenuusiga A jagatud 8-ga on siinus 65 kraadi, siis sellest võrdlusest A avaldamine on suhteliselt lihtne. 8 korda siinus 65 kraadi. Ja tulemuseks saame 7,3 ja sulgudesse märgime jällegi siis mõõtühiku sentimeeter. Nii et näete, külg A on leitud. Kaarteti B võiksime leida Pythagorase teoreemiga, kuid jällegi ei tee seda niiviisi. Vaid me võime kasutada siin täiesti vabalt koosinust ja igaüks võib selle nüüd ise ära arvutada ja kontrollib üle, kas tal tuleb kaarteti B väärtus 3,4 sentimeetrit. Kolmnurga pindala A korda B jagatud 2-ga, alus korda kõrgus jagatud 2-ga ja selle arvuline väärtus tuleb meil 12,4 ruutsentimeetrit. Kontrollime jällegi üle, et kas me oleme kõik vajalikud kolmnurga elemendid leidnud, nurk alfa on leitud, kaartetid A ja B on leitud, tõepoolest on olemas ja ka selle kolmnurga pindala me leidsime. Nii et ülesanne on lahendatud. Kolmas juhtum. Me teame ühte kaartetit, me teame ühte teravnurka ja otsitavateks näete on teine teravnurk. Üks kaartet ja hüpotenuus. Loomulikult saab kõigepealt leida nurga alfa. Ja selle teeme peast, siin ei ole vaja pikki arvutusi. Nüüd kasutades tangentsit näiteks, saame me leida selle kolmnurga ühe kaarteti. A jagatud 7-ga, vastaskaartet jagatud lähiskaartetiga nurga tangents on tangents 35 kraadi. Ja A-väärtus tuleb siis 7 korda tangents 35 kraadi. Selle arvutuse loomulikult teeme taskarvutiga. Ja tulemuseks saame 4,9 sentimeetrit. Kui nüüd kaartet A on leitud, üks kaartet on meil olemas, siis hüpotenuusi saame jällegi leida Pythagorase teoreemiga, aga võime kasutada ka koosinust. Näete, 7 jagatud B-ga võrdub koosinus alfaga. Lähiskaartet jagatud hüpotenuusiga on koosinus. Otsitavaks jääb meil siis hüpotenuus seekord ja B-väärtus on siis 7
jagatud koosinus 35 kraadi. Sellegi arvutuse teeme taas korrutabil. Ja tulemuseks saame 8,5 sentimeetrit. No ja lõpuks leiame selle kolmnurga pindala 7 korda 4,9 jagatud 2-ga. Ja tulemuseks saame 17,1 ruutsentimeetrit. Kontrollime. Vaadake, me nüüd ei pannud kirja, et mida me leiame. Nii et sellisel juhul näete isegi, on väga tülikas hakata otsima, kas kõik asjad on leitud, aga me saame selle ülesande puhul sellega täitsa edukalt hakkama, sest et neid otsitavaid elemente väga palju ei olnud. Joonisel on üks võrdhaarne kolmnurk. Sellele kolmnurkale on joonistatud kõrgus. Ja märgime juurde siis andmed, mis on meil olemas. Haarapikkus on 7,2 ja teravnurk on 50 kraadi. Ning märgime ka joonisele, mida me hakkame leidma. Meil on vaja leida selle kolmnurga alus, kõrgus ja hakkame vaatama, et kuidas me seda leida saame. Kõigepealt näete, kõrgus jaotab võrdhaarse kolmnurga 8 võrdseks kolmnurgaks. Ja loomulikult me saame siin üsna kiiresti kirja panna, et näete, H jagatud 7,2-ga, vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga siinus, siinus 50 kraadi. Ja sellest võrdlusest kõrguse H avaldamine on enamusel kindlasti jõukohane. Nii et saame siis H võrdub 7,2 korda siinus 50 kraadi. Väike nobedate näppude voor, lasku arvutil ja tulemuseks saame 5,5. Mõõtühikud see kord järele ei kirjuta, sest näete, meil on selle kolmnurga haar antud lihtsalt pikkusühikutega. Nüüd kolmnurga aluse leimiseks võiks toimida nii, et me ei hakka kasutama A-d, vaid võtame ühe ajutise abi tähistuse, võtame pool A-d, tähistame X-iga ja sel juhul me võiksime kasutada Pythagorase teoreemi, aga me saame ka kasutada seekord jällegi koosinus, nii et meelega seekord me siis Pythagorase teoreemi ei kasuta. Lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga koosinus ja loomulikult me saame kätte siit, et lõik X ehk siis pool A väärtust on 7,2 korda koosinus 50 kraadi. Ja selle arvutamise tulemusena saame, et X-i väärtus tuleb 4,6 pikkusühikut, millest järeldub, A-väärtus on 2 korda 4,6. Ehk siis 2x ja 2 korda 4,6 on ka 9. klassi õpilastele täiesti jõukohane. Tulemuseks tuleb meil siis 9,2. Nii et oleme leidnud kõrguse ja aluse. Ja kui me tahame nüüd välja arvutada selle kolmnurga pindala, siis alus korda kõrgus jagatud 2-ga, 9,2 korrutame 5,5-ga, selle tulemuse jagame 2-ga.
ja pindala ligikaudne väärtus on 25,3. Nii et leidsime kolmnurga kõrguse, leidsime kolmnurga aluse ja leidsime ka kolmnurga pindala. Ja loomulikult, kui selline ülesanne näiteks on eksamil, siis tuleb ka need saadud tulemused siis vastuses korralikult fikseerida, et eksamikomisjon ei otsi neid. Järgmises ülesandes on meil pildil romb ja selle rombile on joonestatud kaks diagonaali. Ja nüüd vaatame, missugused suurused meil on antud ja mida me hakkame otsima. Kõigepealt me teame, et selle rombi terav nurk on 60 kraadi ja rombi pikema diagonaali väärtus on 12 sentimeetrit. Meie ülesanne on leida rombi külg. Rombi kõik küljed loomulikult on võrdsed, aga me kirjutame see juurde, et leiame rombi külje, leiame selle rombi ümbermõõdu ja leiame rombi pindala. Nüüd, kui terav nurk on 60 kraadi, siis pikem diagonaal selle nurga kahtlemata poolitab, nii et näete, me võime siis kirjutada, et meil on siis vasakul ülal täisnurkses kolmnurgas, üks nurkadest on 30 kraadi ja kuna diagonaalid lõikudes poolituvad, siis näete sellel kolmnurgal, mida me hetkel näete, on meil teada üks kaotet ja üks terav nurk. Tegelikult me teame ju ka teist terav nurka, sest 90 kraadist 30 kraadi lahutada on 60 kraadi. Ja kasutame siin, näete siis koosinust, lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga on koosinus ja selles seoses saame kätte rombi külje pikkuse. Aga vaadake, seekord me teeme veel niivisi, et kuna meil on varem õpitud siinuse, koosinuse ja tangensi täpsed väärtused, siis me ei asenda siin koosinus 30 kraadi mitte ligikaudse väärtusega, vaid kirjutame täpse väärtuse, täpne väärtus on ruutjuur 3 kahendikku. Võrde põhiomadus järgi A koda ruutjuur 3 on 12 ja A väärtus on siis 12 jagatud ruutjuur 3-ga. Ja nüüd tuleb üks teisendus, mida te tõenäoliselt ei ole õppinud, aga vaadake hästi hoolega, see ei ole üldsegi keeruline. Nimelt, me tahame sellest ruutjuur 3-est muru nimetajas vabaneda. Ja selleks me teeme sellise teisenduse, et me korrutame murru lugeja ja murru nimetaja ruutjuur 3-ga. Ehk selle arvuga, mis seal murru nimetajas on. Murru korrutamisel, lugeja ja nimetaja korrutamisel ühe sama arvuga nummurru väärtus ei muutu. Tulemuseks näete, 3 korda 3 annab meile sinna 3 ja tulemuseks saame 4 korda ruutjuur 3. Nii et selle rombi külje pikkus täpne väärtus on siis 4 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd on meil siis rombi külje pikkust teada. Ja kui me teame rombi külje pikkust, siis me saame kirja panna kohe kolmnurga ümbermõõdu, sest näete, rombil on ju 4 külge ja nüüd kõik küljed on ühe pikkused. Järelikult ümbermõõt on 4 korda A, eks ole, ehk siis 4 korda, 4 ruutjuur 3, kokku tuleb siis 16 ruutjuur 3. Ja loomulikult lisame ka mõõtühiku, sentimeeter. Oleme leidnud rombi ümbermõõdu, rombi pindala. Rombi pindala arvutamiseks me kasutame tavaliselt valemit D1 korda D2 jagatud 2-ga ja me võime ka seekord nii teha, aga me saame ka lihtsamalt. Nii et me ei kasuta seekord valemit kohe diagonaalide pool korrutist, vaid vaadake, näete, kolmnurk
ja me selles kolmnurgas kõiki puuduolevaid juppe teame, välja arvatud siis näete see kaoteti x, eks ole, aga selle kaoteti x me saame leida tangentsi abil. X jagatud 6-ga on tangents 30 kraadi ja tangents 60 kraadi, kui teil on meeles, see on ruutjuur 3 jagatud 3-ga. Sellest tekkinud võrdlusest näete esimene viimane murd. Võtame kokku, tekib võrdlus ja avaldame siit x-i. Meil tuleb kõigepealt siis 3x on 6 ruutjuur 3 ja jagades selle võrdluse mõlemad pooled 3-ga, saame me x-i väärtuseks 2 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd näete, me teame kolmnurga alust, teame kolmnurga kõrgust ja me saame ühe väikese kolmnurga pindala leida. Ja neid kolmnurki on kokku 4 tükki, seega rombi pindala kokku on 4 korda 1 korda 6 jagatud 2-ga. Nii et x asemele paneme siis 2 ruutjuur 3. Ja kokku tuleb meil siis selle rombi pindala 24 ruutjuur 3 ja mõõtühikuks on siis ruutsentimeeter. Kui selline lahendus tundub teile keeruline, siis te loomulikult võite taskuarvuti abil võtta siis siinuse ja koosinuse või siis ütleme, me kasutame siin praegu hetkel tangentsite koosinust, nende väärtused ligikaudu ja sel juhul saate ka siis need pindala ja siis külje pikkuse ning ümbermõõdu ligikaudselt. Järgmise ülesandes on rööpkülik. Me teame rööpküliku ühte nurka, me teame rööpküliku ühte külge ja me teame ka rööpküliku kõrgust. Ja me leiame seekord rööpküliku puudu oleva külje, tähistame selle A-ga. Leiame selle röökküliku ümbermõõdu ja leiame röökküliku pindala. Röökküliku vastasnurgad on võrdsed. Nii et kui üks teravnurk on 65 kraadi, siis ka teine teravnurk on kahtlemata 65 kraadi. Ja me vaatame, kuidas me saame nüüd kasutada siis nurgafunktsioon. Kui näete, kuna nüüd seda lõiku, mis hetkel näha on, ei tea ja ei hakka isegi mitte otsima, sest me saame ilma selleta hakkama. Vaadake kolmnurgas, näete, nurk on olemas. Siis loomulikult me võime kirja panna, et 5,2 jagatud A-ga vastas kaatet jagatud hüpotenuusiga on siinus 65 kraadi. Avaldame siit suuruse A. A on 5,2 jagatud siinus 65 kraadi. Ja leiame taskuarvuti abil A väärtuse, milleks on 6,3 sentimeetrit. Nüüd, kui me teame selle rööpküliku kõiki külgi, siis me saame kohe välja arvutada ka rööpküliku ümbermõõdu. Ümbermõõd teatavasti on kõikide külgede pikkuste summa, nii et tegelikult ei ole vaja ümbermõõdu jaoks ühtegi valemit pähe tuupida. Tuleb kujundile lihtsalt üks tiir peale teha. Ja kuna need vastasküljed on ühe pikkused loomulikult, siis me ei hakka kõiki arve eraldi liitma, vaid võtame, liidame kaks külge kokku, lähisküljed kokku ja tulemuse korrutame 2-ga. Nii et 2 korda 20,9 ja tulemuseks saame 41,7
kaheksa sentimeetrit. Nii et ikka mõõtühiku peab kontrollima alati, kas on vastuses õige mõõtühik, aga pikkusühikutega on siin tegemist. Nii et oleme leidnud siis ümbermõõdu, pindala. Ja pindala puhul tavaliselt ei vaadata isegi mitte joonist, vaid kirjutatakse kohe suure hooga, et pindala on aluskorda kõrgus. Ja vaadake, see valem seekord kahjuks meile ei sobi. Vähemalt sellisel kujul mitte. Nimelt, kui nüüd hästi olega vaadata, siis A on hoopiski meil sellel joonisel teise koha peal. Näete, see on hoopiski see külg ja sellele küljele kõrgus joonestatud ei ole. Kui oleks, siis me saaks seda valemit kasutada. Ja et vormiliselt on see valem praegu meile täiesti ebasobiv ja sellist asja ka eksamitöös kirjutada ei tohi. Nii et kui me nüüd tähistaks näiteks selle külje, mille pikkus on 14,6 sentimeetrit, kas B-ga või C-ga või ükskõikmistähega, siis me kirjutaks B korda H. Aga seekord me ei kirjutada ka hetkel mingit valemit. Me teame, et rääkiliku pindala leitakse seosega alus korda kõrgus ja me seda valemit hetkel isegi siia kirja ei pannud. Et alati peab vaatama seda, et kas joonis ja valemid omavahel on kooskõlas. Vaatleme ka mõningaid rakendusliku sisuga ülesandeid. Näete, meil on joonisel rohelisega tähistatud üks puu, kollane tähendab siis tähistab päikese kiiri ning mustaga oleme siis tähistanud maapinna. Ja me tahame teada, et kui suure nurgal langevad päikese kiired maapinnale, kui puuvari on 18,5 meetrit pikk ja puu enda kõrgus on 12 meetrit. Ja küsimus on siis selline, et kui kõrgel on päike horisondi suhtes. Võime loomulikult küsida ka teistmoodi, et kui suure nurga moodustavad päikese kiired maapinnaga. Selline küsimus on tavaliselt arusaadavam. Nüüd kui küsitakse päikese kõrgust horisondi suhtes, siis sellel küsimusele vastamisel peab olema ääretult ettevaatlik, et ei kirjutaks lauslollusi. Praktika näitab seda, et mõnikord antakse sellele küsimusele ka vastuseks 12 meetrit, et päike on maapinnast 12 meetri kõrgusel. Selline vastus ei ole kahtlemata isegi mitte naljakas. See näitab lihtsalt seda, et vastamisel ei ole absoluutselt mõeldud küsimuse peale. Aga näete, täisnurkne kolmnurk, me teame kahte kaotetit ja me otsime nurka. Vastas kaotet jagatud lähiskaotetiga on nurga tangens. Ja loomulikult me kasutame taskuarvutit siin tangensi leidmisel ja ka nurga alfa leidmisel. Nii et pärast mõningat mõtte ja arvutustööd saame tulemuseks, et see nurk on ligikaudu 33 kraadi. Nii et vaadake alati, mida te vastate. Selles ülesandes on meil üks korrapärane kuusnurk, mille külje pikkus on 10,6 meetrit ja me oletame, et see tulemus on meil ligikaudne, mitte täpne väärtus. Ja meie käes küsitakse selle korrapärase kuusnurga apoteemi ehk X, küsitakse pindala S, ja küsitakse ka selle korrapärase kuusnurga ümbermõõtu. Nüüd kuna korrapärane kuusnurk koosneb kuuest võrdkülgsest kolmnurgast,
siis loomulikult me saame siin kasutada teadaolevaid seoseid. Ja näiteks selle külje x leidmiseks on võimalik meil kasutada Pythagorase teoreemi. Aga kuna meie teemaks on nurgafunktsioonide kasutamine, siis me seda arvutust Pythagorase teoreemiga siin täna ei lõpeta, vaid üritame siiski nurgafunktsioonide abil leida selle kuusnurga apoteemi. Aga siin vahepeal vaatame veel, kuidas me saame leida pindala aluskorda kõrgus jagatud kahega ja näete neid pisikesi kolmnurki tekib meil kuus tükki ning ümbermõõt. No ümbermõõdu me saame loomulikult niiviisi kätte, et liidame kõik küljepikkused kokku. Ega kuigi seda on ka lihtsam on teha niiviisi, et ühe küljepikkuse korrutame lihtsalt kuuega. Nüüd hakkame vaatama seda väikest kolmnurka. Näete, kuna tegemist on võrd külgse kolmnurgaga, siis alusnurk on 60 kraadi ja kasutades teadaolevat seost, et vastaskaated jagatud hüpotenuusiga on siinus, siis me kirjutamegi x jagatud 10,6 on siinus 60 kraadi. Sellest võrdusest avaldame x-i. X on 10,6 korda siinus 60 kraadi. Ja siin me nüüd ei kasuta siinuse täpset väärtust, nagu eespool sai öeldud, on see külje pikkus 10,6 meetrit ligikaudne, siis me nii või teisiti ei saa lõpptulemusena ka täpset väärtust. Nii et me võime tasku arvuti pealt võtta siis siinus 60 kraadi ja me saame selle kuusnurga apoteemiks 9,2 meetrit. Sama tulemus oleks saanud Pythagorase teoreemiga. Nüüd leiame siis selle kolmnurga pindala, aga me leiame kohe siis kuusnurga pindala, nii et kirjutame siis juba kuus korda, aga selle ühe kolmnurga pindala peame ikkagi leidma. Aluseks võtame 10,6, kõrguseks võtame kuusnurga apoteemi ehk 9,2 ja jagatud kahega ning tulemus. On meil 291,9 ruutmeetrit. Me võime kirjutada ka ligikaudu 292 ruutmeetrit. Ning ümbermõõt. Ümbermõõt on võrdne kõikide külgede pikkuste summaga. Külgi on 6 tükki, nii et 6 korda 10,6 meetrit. Ja tulemuseks me saame siis 63,6 meetrit. Nüüd kontrollime üle veel, et kas oleme kõik otsitavad suurused leidnud. Ümbermõõdu me leidsime, pindala leidsime ning apoteemi ka leidsime. Nii et kolm suurust oli vaja meil leida, näete, ja kolm me leidsime. Kuna nüüd korrapärane kuusnurk koosneb kuuest võrdkülgsest kolmnurgast, siis võrdkülgse kolmnurga pindala arvutamiseks on väga hea teada ka seda valemit, mida mis nüüd ilmub teile kohe ekraanile. A ruut korda ruut juur 3 × 4, kus A on kolmnurga küljepikkus. Ja kui me leiame ühe kolmnurga pindala, korrutame kuuega, ja te panete kindlasti tähele, et me ei pea sel juhul teadma üldsegi kuusnurga apoteemi. Te olete kindlasti märganud tee ääres mõningatel juhtudel sellised liiklusmärke, kus on siis on tegemist on hoiatusmärgiga, et mida see märk tähendab. Ja selle märgi tähendus on siis selline, et kui me võtame mööda horisonti 100 meetri pikkuse lõigu, siis tee langeb 12 meetri võrra. Ja me küsime seekord, et missugune on siis langusnurk. Kuna me ei tea sellest täisnurksest kolmnurgast hüpotenuusi väärtust, siis me kasutame jällegi tangentsit. Nii et näete, tangents on väga tihti kasutatav nurgafunktsioon.
12 jagatud 100-ga ehk 0,12. Ja leiame arvuti abil, missuguse nurga tangents on 0,12. Ja tulemuseks saame, et see nurk on ligikaudu 6,8 kraadi. Kui kalle on märgitud joonisel või selle liiklusmärgil teistpidi, siis me lihtsalt lahendame vastupidise ülesande, pöörame selle kolmnurga lihtsalt teistpidi. Aga nurk jääb samaks. Ja viimasel joonisel on üks ehitis, mille kõrgus on 4,8 meetrit. Ja üks kahtlane seltskond tahab ronida selle hoone katusele. Neil on kaasas redel, mille pikkus on 5,5 meetrit. Ja nad tahavad teada, et kui suur on redeli kaldenurk maapinna suhtes ja kui kaugele selle ehitise näete siis seinast tuleb see redeli alumine ots paigutada, et ülemine ots ulatuks siis õigesse kohta. Me võime kasutada jällegi Pythagorase teoreemi. Näete, et kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga, x-i ruut plus 4,8 ruut on 5,5 ruut. Kuid juba eespool ütlesime, et me täna Pythagorase teoreemi ei kasuta nii, et teadmiseks lihtsalt, et niiviisi on võimalik teha. Kuid see seltskond, kes üritas maja katusele ronida, tunneb trigonomeetriat ja seetõttu tegid nemad oma arvutused siis siinusabil, nii et näete vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga siinus. Nii et 4,8 jagatud 5,5 on siinus alfa. Arvutused teeme siis kindlasti taskuarvuti abiga ja saame redeli kaldenurgaks maapinna suhtes 60,8 kraadi või siis ligikaudu 61 kraadi, nii et 61 kraadi on siis kaldenurk. No see on suhteliselt mõistlik kaldenurk, ei ole eriti karta, et redel peaks ümber kukkuma. Ja leiame ka kauguse, et kui kaugel on siis redel jalumine ots maja seinast. Ja kasutati jällegi koosinust, lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga, nii et x jagatud 5,5 on koosinus alfa. Kuna meil nurk alfa on teada, siis me võime kirjutada, et x on siis 5,5 korda koosinus 61 kraadi. Ja me saame selle redeli alumise otsa kauguse maja seinast siis ligikaudu 2,7 meetrit.